Rimchaksoa sakantikon ia da·asalni skanggipa video-na, angni bimingko Bikram Sesang minga aro na·simang niangenga. Ma·sie ra·bo channel-ko, da·alni tarik September 15, 2020, Mongolbar sal, sakantinan salnam. An·chingni skanggipa kobor, ia an·chingni skanggipa koborde ian ong·achim jerangan Assamoni Meghalayana da·o re·bana gita am·engachim, umang DC-ni approval-na sengna gita nangjawaha. Mitapatanggipa sal somoirang an·ching nina gita man·gen. Jensalo na·simang online apply ka·gen, uno an·tangtangni document-ko on·na gita nanga, an·tangtangni photo-ko on·na gita nanga. Uni ja·mande DC-ni approval-naba sengna gita nanga. Ian bilongen antisa ba salgni salgittam nanga. Indiba da·ode indake ong·ja. Na·simang jemanga da·o Assamoni an·chingni Meghalaya a·dokona re·bana gita am·engachim, umang joljolan na·simang online apply ka·na gita man·gen aro apply ka·anio na·simangna apply ka·ani link-ko anga ka·mao description-o on·aha. Uno na·simang step-ango na·simang indake ong·katgen. Ia na·simangni da·o screen-o ia indake ong·katengo na·simang uno nina gita man·gen. Na·simang noko rogenma, ma private hotel-rango rogenma, indake na·simang book ka·na gitaba man·gen. Uni ja·mande uko cancel ka·emna joljol na·simang ia na·simang mikkango ong·katenga an·tangni biming, phone number aro indaken biap rogipa bano bano roachim uno on·na gita gapatna gita nanga. Indiba na·simang an·tangtangni document-ko mesokna gita nangjawa. Indiba jensalo na·simang border area-ona sokbagen, unosa an·tangtangni document-ko, uan ID card-ba ong·bo, Aadhaar card-ba ong·bo, mesokna gita man·gen. Jedakode uamang na·simangko approve ka·emna joljolan napna gita man·gen. Ian ong·achim da·o an·chingni gitalgipa protocol aro DC-ni sengako ba DC-ni sign-ko na·simang sengna gita nangjawaha. Ian bilongen nambegipa ong·aha aro manderangna neng·nikanirang sokbajanaba donga ine ka·dongsoa. Aro jemangan napbaengachim na·simangko unon antigen test ka·gen aro test ka·anio na·simang positive ong·ode uandaken na·simang corona care center-china watatgen ba napna on·jawa. Aro indaken jemangan ong·jawachim ba negative ong·achim uamangkode napna gita on·gen. Jemangan salgittamna kingking rona gita nangachim uamangde maming daken quarantine rona gita nangjawa. Indiba jemangan salgittamna bate an·ching Meghalaya-o rona gita nangachim uamangde quarantine rona gita nanggen sal 10-na. Aro jemangan infinity ba jemangan Meghalayanin ong·achim Assamoni re·baengita rona gita am·engachim uamangba sal 10-na kingking na·simang rona gita nanggen. Na·simangni noktangtangon ba na·simang je na·simangni area-o donggipa dongachim ba uno jedakgipako tariachim rochakna gita uno rochakna gita man·gen. Ian ong·achim an·chingni sorkarini gitalgipa update. An·ching minggipin koborona re·angtaina. Minggipin kobor iako churaniko man·enga aro mijalo ia committee meeting-ko dakangaha, jean dongachim disaster management-rangni ong·atgipa aro ia na·simang iano photo-rangko nikenga aro iano Assembly Committee-ni gita meeting ong·atgipade Environment, NGT, Meghalaya Building Bylaw, Disaster Management Act aro indaken ia meeting-ko ong·ataha, jedakode Turao da·o je chiringrang dongachim, je chibima, chi jokanggiparang, chonchongiparang dongachim, stream-rang, chi jokenggipa, uno na·simang da·o building-rangko rikna gita man·jawaha, dokanrangko rikna gita man·jawaha, maina aditan jabolrangko galenga, aditan jabolrangko galemna ua chirangko nosto ong·atenga, ua chirangko moila ong·atenga. Iani a·selo mijalo iani gimin namen golpoaha, aro golpoemna na·simangni mikkangoba photo-ko mesokaha, aro iano agrani gita aro parakani gita aro uamangni decision ra·ani gitade jerangan dokano lekkarang dongjachim, ua dokan pattarang dongjachim, a pattarang dongjachim, aro uandaken dokanni eligible lekkarang dongjachim, ua dokanrang pe·na gita nanggen inemang agana, jerangan chiring sepango dongachim, aro ian ong·achim uamangni decision ra·ani gitan urban plan TMB-ni nigimingipa ong·gen, aro uamangan sandigen, nigen dokanrango re·angemna na·simang lekka dongma dongja, dongja ong·ode ua dokankon pe·na nangsranggenok ine aganaha. Uan ong·achim uamangni decision ra·gipa aro ian bilongen mitamchide namgipaba ong·a aro paksachi niata ong·ode jemangan dokan rikmanahachim, jemangan illegally rikachim uno maming daken lekka donggija, patta donggija, uarangde pe·na gita nanggen inemang decision-ko ra·aha. Na·simangni mikkango photo-rangba ong·a. Ian ong·achim mijalo decision ra·giparangde unigimin jemangan dokanrangko rikachim na·simang pe·na gita nanggen lekka donggijagiparang. Indiba lekka donggiparangde mamingan ong·jawa, na·simangni lekkako nigen. Uni ja·man sawa sawa pe·na nanga, pe·na nangja, iko ja·mano uamang sandiemangna agananggen aro iako re·baenggipa sal somairango dakanggen. Aro ua chiring rikamo donggipa manderangba ua locality-o jemangan na·simang roengachim ua area-rango na·simang clean and drive ka·na gita nanggen. Aro ua jabolrangko galanichi ua chi moila ong·anirangkoba sapha ka·na gita nanggen. Aro una agreba jabolrangko galjachina, dustbin-o galchina ineba agana gita mol·molna gita am·enga. Na·simangna, na·simangna da·o mol·molatenga. An·ching minggipin koborona re·angtaina. Minggipin kobor iako mijalo parakamin gita ong·a, an·chingni CM-ni page-o aro iano aganani gitade Dr. WR Kharkuli da·o an·chingni Rajya Sabha-ni gitalgipa elected member ong·emna an·tangni jakko dangdikanggenok, an·chingni Meghalaya-ni bimingko uchi ra·anggenok. Da ong·achim ian WR Kharkuli na·simangni mikkango aro ian Rajya Sabha-ni gitalgipa elected member ong·a, an·chingni Meghalaya-oni, an·chingni Meghalaya-niko represent ka·ana gita. Ian ong·achim an·chingni minggipin koborona re·angtaina. Minggipin kobor ia district administration-ni gimin ong·a, aro iano BJP party-ni je matnanggimin kattarang ong·achim uni gimin ian ong·a. Aro AL Hek-ni aganani gitade ia JHADC aro JHADC. Ian ong·achim Jaintia Hills Autonomous District Council aro Garo Hills Autonomous District Council-o je tangkarangko an·chingni India sorkari waratahachim ia COVID-19-ko sana gita aro COVID-19-ko nirokchina gita ua tangka gimikkon misuse ka·aha, ba ong·gija dake jakalaha. Aro iani gimin da·o investigation ka·na gita nanga, high level investigation, jedakode manderangba ma·sina gita man·gen, bano mano jakalaha. Aro ian daken da·o ua lekkarangko sena gita amenga an·chingni CM-o, jedakode ia matters-o aro ia je bodnamrangko ka·engachim, ua bodnamrangko proof ka·na ba iako proof ka·jana da·o an·chingni jakon, aro iako maikai mesokna gita man·gen, cha·ama cha·ja, iani gimin an·ching namen investigation ka·na gita nanga. Maina ong·jaode an·chingni tangkarangko, je sorkarini tangka, public-ni tangkarangko on·engachim, ua tangka gimikkon misuse ka·ode bilongen namjawa, aro ian kratcha·ani ong·gen. Uni a·selo iani kosako investigation ka·na gita nanga, high level, jedakode ma·sina gita man·gen, aro an·ching proof ka·na gita man·gen, ia ong·a ba ong·ja. Ong·jaode je party-ni allegation nangatgiparang donga, ba bodnamrang nangatgipa ong·a, uako proof ine chanaba donga, iako dakja ong·ode. Uni a·selo an·chingni CM-o anga mol·molgen, jedakode ua iani gimin namen nigen. Maina chinga an·tangtangan ia dilgipa ong·emna iako nija ong·ode sawan nikuna ine ua agana, aro ia bilongen namgipa ja·ku de·ani ong·a. An·ching minggipin koborona re·angtaina. Minggipin kobor iako South Garo Hills Mandikreniko man·enga, aro ian Baghmaraoni kilometer 27 mang chel·a. Aro iano koborrangko uiatani gitade da·o Mandikreni manderang aro uno dongenggipa GSU-ni manderang uamang da·o demand ka·enga uno police outpost on·atchina gita, maina da·o uno police outpost dongjani a·selo adita neng·nikanirangko man·enga, baskobade manderang habi jabi dakenga, baskobade militant-ni a·selo, baskobade police manderangan jerangan unoni ong·jachim, uamangba ong·gija dake uamang baksa bewalrangko mesokenga, aro ian militancy ba ian ong·achim bobil dolrangni manderangba uamang baksa namgija behave-rang ba namgija dake bewalrangko mesokenga. Aro indake nunagreba dingtang dingtang illegal kamrang, jerangan namgijagipa kamrang ong·achim uarangkoba aditan dakenga. Uarangko champengna gita da·o uno police outpost-ko ong·atna gita nanga ine uamang demand ka·enga aro sorkari iani kosako nina gitaba nanga. Maina da·o police-rangko aditan appoint ka·engaha aro appoint ka·anio ua biapoba police outpost-ko ka·a ong·ode uamangna neng·nikanirang dongjaoachim. Aro maina batan aditan a·selrang ong·enga, an·ching nikna gita man·a. Je somoioba, waloba saloba a·selrang ong·na gita man·a. Uno police-rang dongjaode bilongen neng·nikanirangko man·a. Aro indaken uamang da·o memorandum-ko seaha Superintendent of Police-na ua Baghmarani area-na, jedakode uamang uno police outpost-ko tariemingna, ta·rake ua songni manderangna neng·nikanirangko ra·bajao aro Mandikreara adita ning·tubegipa songjinma ge·sa ong·a ba song ge·sa ong·a ine an·ching agana gita man·gen aro uno da·o manderang neng·nikanirangko man·enga. Aro uno an·ching namen nia ong·ode internet provider-rangba ba SIM connection on·giparangba ba SIM-ko nitimgiparangba name tower-rangko watja ba name internet-kon man·ja. Noko napangahaode network-an dongjajok, a·palchi ong·kata ong·oba alamala golpona gitasan man·aia, internet kal·nade gualsrangbo ineba aganenga. Aro uandaken ong·achim uamangni neng·nikanirang aro iako sorkari nina gita nanga. Ong·achim uamangni songni manderangni aganani gita aro ian Greenwich Sangma, jean ong·achim GSU-ni saksa member, uni koborrangko uiatani gitaba. An·ching minggipin koborona re·angtaina. Minggipin kobor ia COVID-19 sigipagiparang ong·a, an·chingni Meghalaya-o da·o sakgni sidaptaiaha aro total case-ko an·ching nia ong·ode ian sak 28-rang gapaha. Ian ong·achim an·chingni Meghalaya-ni sigipani record-rang COVID-19 man·emingna jekon bechini hospital-o donachim indiba ua aditan saani a·selo uko ta·raken sana gita uchi NEIGRIHMS-ona watatahachim indiba ua ambulance-on siaha, an·tangni janggiko galaha, uko rimangahachim indiba da·o NEIGRIHMS-o seat-an chakjaha ba bed-an chakjaha, je palangrang dongachim uko dona gitan chakjaha. Uni a·selo an·tangni janggiko ambulance-kon galaha. Aro saksagipakoba uchi Super Care Hospital-oni NEIGRIHMS-o donana watatahachim indiba uaba apsan dake an·tangni janggiko galaha. Ian ong·achim da·o sigipani rate-rang an·ching minggipin koborona iangtaina. Minggipin kobor iako chibinangniko man·enga aro iani koborrangko uiatani gitade police-rang an·tangtangni kamko name ka·jaenga aro FIR ka·anioba uamang da·ona kingking case-rangko ra·kuja aro ua mandeko rimkuja ine me·chikma saksani matnanggipa kattarang ong·a. Iano an·ching name nianga ong·ode, da·o ua me·chikni aganani gitade jean Abeda Khatun ong·a aro ua news-na aganani gitade aro jensalo uamang chuaoni mikrakahachim, uamang nikaha mande saksara uni bimingko ta·raken raken okamengachim aro daken hala ka·engachim. Daken uamang ong·katani ja·mande uni kosako attack ka·aha. Daken ua mandeko attack ka·miting somai uni segipara uko rimchakna gita re·angaha. Daken uamang hala aditan dal·aha. Uni ja·mande uamang September 6 tarikni pringni 2:30 bajimango ta·raken police station-chi re·angemingna FIR ka·achim. Indiba da·o 15 tarik ong·pilaha, da·ona kingking police-rang action-an ra·kuja. Uni gimin umang namen daken doubt ka·enga, ia police-na tangkarangko duaha uni a·selsa umang da·ona kingking action ra·kuja ine agana. Indiba da·o police-rangni aganani gitade indaken ong·a. Ua churinggipaoniba aro iachi me·chikkoniba sakgnian FIR ka·dimaha. Aro iani a·selo iara non FIR case ong·angaha. Uni a·selo iako da·o court-ona warataha. Da·o court jensalo uamangko order on·genok uni ja·manchi umang action ra·na gitade man·gen ine SP-ni agangimin kattarang ong·a. Uni gimin da·o ian ong·achim chibinango ong·enggipa obostarang. An·ching minggipin koborona iangtaina. Minggipin kobor an·chingni Union Government-ni parakgimin kattarang ong·a aro re·baenggipa sal somaio an·chingni Union Government an·chingni India gimikko ia current-chi songa chananiko dakna gita am·enga aro sakanti nokdangna iako sualgen ineba aganenga. Aro ian bilongen tangka komigen ba ian free of cost ong·gen. Jedakode an·chingni Indiani manderang jerangan kangalgiparang ong·achim uarang neng·nikna nanggijan mirangko songa chanarangko dakna gita man·gen. Maina current-an ong·achim an·chingo da·o free man·gipa, an·ching songtangon tarina man·gipa, aro ian self dependent ong·gipa, aro ia gipiniko ra·bana nanggijagipa, aro an·ching iako name nia ong·ode sorkarni kattade ian, indiba an·ching public-ni gita nia ong·ode, da·o an·chingni current bill-ko an·ching nia ong·ode, baita an·ching current bill soka, aro uamangni kattarangko aganani gitade, maming daken ia match ka·ja, uni a·selo haida ia ge·sa election da·o re·baenggipa election-na tarienggaba uamangni propaganda-sa ong·naba donga. Uni gimin an·ching man·a dipet indakgipa kattarangko bebe ra·jana inesa agana gita man·gen. Maina bebe ra·gipa ra·echina indiba an·chingni sorkari da·o an·ching nikenga, current bill-rang an·ching baitarang gam·enga. Beben ia angni kattarang ong·a aro anga iako aganenga. An·chingni sorkari da·o an·chingna current bill komigen ine agana. Indiba an·ching nina gita man·gen, inditan current bill bata. Na·simang an·tangtangni current bill gam·ako nina gita man·gen. Aro an·chingni sorkari aganenga indakgipa facility-rangko an·chingna sualgen, jean komigipa dam ong·gen aro free ong·naba donga, jerangan kangal nokdangrang ong·achim. Ian ge·sa propaganda ong·naba donga. Maina an·ching nina gita man·a, mai ong·enga an·chingni society-o. An·chingni kobore iasan, nisoenggipa sakantinan mitela aro na·simang comment ka·na ong·ode, comment ka·na sken. Ia electricity-ni gimin aro dingtang dingtang koborrangni gimin nisoenggipa sakantikon mitela, A·chik a·song tangbangchina. Jai Hind.